crkvenica i kamen ljuti. Počmi na kamen ljuti, tamo ti znaju me ljudi, ti svaki kamen znaden, ti udarišeni zname. Škrta zemlja me doziva, crljenica sebe me vuče i drača koja je izresla oko stare kamene kuće. Mislima još uvijek mi je igra dičija i povijek stariji janjci što nestrpljivo stado čekaju u sumrak dok se jedno ne stapaju. Kuće se ščučurile, kamene vace izblidile, škure se jedna na drugu da ne padnu naslonile, ako kuća prolazi. Nikoga se više ne čuje, ni mačka da zamjauče, nitko da se dovikuje.